Tabok Tripura wo viral ong tongo kaisa news wo, Poddo Bubar Tripura ni news. Bo tma chaya sakha MDC Poddo Bubar Tripura le. Omo Roman script ya, omo English script se hing samo le tma chaya ong kha ba. Ano sa bai le. Bo ba thik sa le, Roman script ba tma khe bo mai chá ha de. Tma khai tong, ang nono hajagwi hing samani bo ko Roman script. Khe English script tma ba, what are doing? Where are you? Mar khe bo khe English script. Hing khe bo sama tma chaya ong kha ba, ano bo waisa phoro singtui khoroksa. Nwng plate wo mai chá na ble? Ang plate wo mai chá ya. Ang piyang wo se mai chá ou. Tamba plate bai piyang le tma phel ba hing sing tebo. Sai rwjak hang kang ba. Tma piyang khe chwng Tiprasa rok kami kami wo mai rogwi, mui rogwi chámani bo khe piyang. Tak city area wo foreigner rok borok chámani bo khe plate. Ang plate wo mai chá ya, piyang wo hing sai rwjak hwn ble thik khe chop mang ha ble. Thik tong sir nwng bo MDC Poddo Lochon Tripura. Nwng bo thik sala ha, media no chup khai mala. Omo tahai media no akhe se chup chup khai di. Ang support khai ou nono, Poddo Bubar Tripura no. Ang support khai ou nono, nini answer thik wngjala ha, hai se. Hai khe sajak nai.